Hello. Hello. Nang Julius kali ma? Kalang lo. Ante nang mat lo? Ne Prasika ho. Arjulong ho. Hello. Ngoi lo nang nephan ante nang chematha thipin bo. Birta ta nang en-ikpin. Ne kopi tong ke-en lo ne, ne konat tong dolo ne nang than ta chini. Nang ajoine pen ne ko-an ne kachiru nang. Nang chingtung ongko. Ne ante nang thung hongjing lo. Halaso an ta ne nangphan nangchobai mati. Nang ante nephan nangmatha thipin. Pi apotlo ko? Nephan nangchinso si ma? Sorry, nang ke ne kaprek pen dolo. Chomoi lo lason ke. Ne ke ante matlo. Non ke ne pilo klem nangpo ke. Nang methang tok thia apotlo. Sorry, ne halaso arni ne chok thidetlo. Sita ne nangphan nangchongthui chot mati. Halaso arni penta ne ante, halaso arni penta nangphan ne dong nangchibon pu nangchong nangdinlo ko. Please. Nang ahok matha tong nangji mati ko. Kanghon ke rong ru kejui alam kali, chepanang chepata alam kali. Non ke nekai along kevang abang ke nephan ahok akanghon nangpi. Lasi, please, Jessica, nang sitame halaso apinso pen chedun pamenon, chedun pamenon. Nephan nangchongthui ason ke halaphan chongthui rinon dei. Halaso pinso ta ne dung pen damjuilo. Non ke lasi please, Julius. Nephan nangjadet non ko. Ne nangphan nangchingtung piklo. I miss you. Itum alam thak ke ante nangsi varphitlo ko. Itum alam thak ke nangsi tuiponlo. Non ne natong dam puni, tong klem puni, bangso pirthe along madu aphan ta ning chethe athai ave. Nangphan nangchot ko. Nekai kevirlo, koson non ne kereng on thekpo ke ko. Nangphan sitame artu si arje keme, kaching keme apinso nangkai along vangji, lasi nangning chepathe non dei. Nangning ne nangkanghon si nangji. Kalite ne kilotpo. Lasi please. Noi phone ke nangchirui thak ko. Nang melo, ne kaprek pen dolo pulo ke. Lasi, please, ne puthot ne nangkai along ne nangchirui thekthelo. Aphrang ne ko-anlo ne kachiru. Lasi ne nangkai along nangchirui thekthelo. Ning oi ri. Bye. Sarang ko, please. Please, please, na.